Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, iín aijja kessú onorálla zoruri mikká hóbor loiyaré aigiyé, ARSA, Mog bagi, baade zibá niki military council asé dé asé, iín loi baza. Yar baade ar kessú Mongdur mazé Rohingya ókkol ziín niki táke dé asé, éçe bútore kessú ye kúci dahá zar, ar kessú ocánti perecani asé dé dahá zar. Te hás gorí oré ar ziín niki Naka Kanga asé dé asé, yiánor baza loiyaré yó. Te incállah fúniba, onorá bidiyó ibá fúnile kúci lagibo dé, perecani no lagibo, biccác goijjó. Aijja tarík óilde 9 tarík, 12 mac, 2024, aijja din óilde cómbar. Toi onorá social media zoriya ehón sáf gorí oré zani faijjó, foila cúrut añí Naka Kanga ziyán asé dé asé, yíanottú cúru gorí aiyí. Yar baade ARSAr torfóttu Mog bagi ókkolóre cót cót jahannamot foóñsai dé mac ibár mazé beca beci, iínor babute onoráre añí hoiyúm. Toi ziyán niki Naka Kanga ziyán asé dé asé, yíanor babute goto háliya Mog bagir torfóttu ítarattú official endilla statement nelaiyóre elan gorí diyé dé onorá fúinno. Toi éçe lamba cura honó bec honó hoó no forer. Yáni goto háliya December macór 8 taríkor din beinna 9 baze 30 minit óiye dé, tunor mazé ítara completely Naka Kanga ziyán asé dé asé, yíanoré kobza gorí félaiyé en hoiyóre Mog bagir torfóttu hoiyé, asanir sáñte en hoiyóre hoór. Buijjó né? Lekin Naka Kanga ziyán asé dé asé, yíanoré Mog bagiye kobza goríbolla bóliyóre Mog bagittú zeggún Mog bagi ókkol accíl, biccác goijjó, buijjó né? Bekkún loi zai baade 3000 hañsá asé, mani yáttu aró bec óit fare, yáttu ekká gorí hom óit fare. Édugún loi zai baade mani yíanoré sairó dhákottú gíri Naka Kanga ziyán asé eriya, yíanoré endilla gorí maronor zoriya, mani already guzori giyói dé din, mani 7 taríkor din ratiya eriya onoráre añí goto háliya beinna hoóilam. Endilla rait rait bór bodda bodda hátiyar ókkol loi military torfóttu maronor zoriya buda buda Mog bagi ókkol endilla moijjé edin. 2000or uore uore endilla already mori giyé goi. Ar ziín niki baki accíl dé asé, ítara goto háliya beinna añí report saiyí dé Bormattú Mongduttú, é thaimor mazé dé ítara kessú gorí no fare dé, maramarir mazé asé. Asimir mazé fúna giyé dé 9 baze 30 minit óiye dé, yáni añárar Bormar decór thaim eriya, étun óile añárar Malaysiar 10-12 bazibó goi, mani 10-11. Étunor mazé mani kobza gorí félaiyé en hoódde eriya. Lekin yíanoré kobza goríbolla bóliyóre ziín niki Mog bagi zalem ókkol asé dé asé, ítarattú hátiyar dóre yar bútore mani cótkara 70% jahannamot giyé goi Mog bagi ókkol, hotáttu buzá zadde. Buijjó né, cótkara 70% jahannamot giyé goi, ar ítarattú ziín niki hátiyar ókkol accíl asé, éntu hoddún hátiyar ókkol mani giyé goi onorá báfo. Te éntu ya buzá foredde kiyén hoddé hoilé bái, iín ól Rohingya koumottú perecani gorá no foribó yíanor mazé. Ek lombor mazé military zalem, terrorist ókkol zalem ziín asé dé asé, ítarar tobah ói giyé goi ek lomborot. Dui lombor mazé Rohingya koumor zibá niki furana ducmon asé dé asé, e ducmon ókkol ki ói giyé goi, beca beci jahannamot giyé goi. Buzí faijjó niya? Te kiyólla hoddé óile kessú ye military fúrai giyé goi, Mog bagi añáráre zulum goríbo hoólla, en goríbo hoólla, on goríbo hoólla, en hoiyóre tuáñra perecani goródde dahá zar. Lekin Mog bagiye yar ageyó Rohingya koumoré moka loi loiyóre zulum goijjíl. Mongdure kobza no goré dé, é thaimor mazé yó dode ítara dhoilla bori lekíse, zulum goijjíl. Ói de fare yá yó dode ítara zudi goré dé hoddé óile dur gorí faribó dé, yá tore bec gorí no faribó. Ekkán hotá monot raká foribó dé, maroya, basoya, bekkún Allah. Ze maincé Allar uore tawakkul rakíbo, ítara Allaye hámica hefazot goríbo. Osol hotá óilde yián. Ehón hotá óilde yián. Rohingya Mog bagi military zalem ókkol ziín niki accíl dé asé, ítara no accíl thaimor mazé Rohingya koumoré zulum goijjíl, ehón thaimor mazé zulum gorá eggúa homi giyé goi dé. Buijjó né, yar age honó military ye Rohingya koumoré rahám goijjé dé, Rohingya koumoré ador goijjé dé, basai loiyé dé, en nái. Buijjó né, yar age zindigi bór zulum goijjíl Rohingya koumoré military ókkol dode, Mog bagi loi, Mog loiyóre miliyóre. Te yián to last ottu mani ki no hoó, zehón Mog bagiye dóro goríyóre military re marer, é thaimor mazé military hoódde age Rohingya koumoré dhíke eri age military re, mani Mog bagire mari en hoiyóre goijjíl. Mog bagire zodi horáito, ó dode óite fare Rohingya koumoré ítara maitto. Ítarattú zodi Rohingya koumoré ador táito, Rohingya koumoré ítara citizen dito, Rohingya koumoré Bormar decór original hoiyóre mani loito. Ki óiye ére? Buijjó né? Yar baade ehón dusra hotá óilde Mog bagir bútottu de beca beci Mog bagi ókkol jahannamot giyé goi de asé. Lekin Rohingya koumottú dhora no foribó. Buijjó né? Rohingya koume sirif sobor rakíba, baade Allar uore tawakkul rakíba. Kuran Córifor mazé endilla beca beci ayat ókkol asé. Buijjó né? Ze maincé Allar uore tawakkol goríbo, ar ziín niki imandar mumin musolman ókkol asé, nomás fori fori ore sobor rakíba, sobor goríba, becók Allah muhsinor sáñte asé. Buijjó né? Ebe sura Bakarar mazé uddúa asé ya. Buijjó né? Sura Bakara mane Alif Lamor 26 mazé. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Buijjó né? وتوكل على الله, erendilla hoddún ayat ókkol asé Kuran Corifor mazé. Tuáñra sirif tawakkol rakíba Allar uore, baade sobor rakíba, becók Allaye goríbo. Buijjó né? Allar ham Allaye goríbo. Buijjó né? Yar baade yar agor hoddún nobi ókkolor itihas ókkol só, nobi ókkolore Allaye hontú hontú basaiye, nobi Musar óite, nobi Isar óite, nobi Ibrahimor óite, buijjó né? Mani hár uggwá nobi ókkolor kahini ókkol onora ítarar yar agor mani was nosiyot fúno de fúniba. Ze tará Allar uore tawakkol raikké, Allar uore tawakkol rakó, yare Allaye becók basaiye loiye. Yar baade ehón ARSA r ikká aiyó. Zein niki Mog bagiye gota háliya hoódde ki, military re basaile bolla buli ore, hefazot gori bolla buli ore, ARSA ye ruker, baade ARSU ye ruker, ARU ye ruker, ede ede nam golai diye de sirif asolor mazé Arkanor mazé sóiyi sóiyi hákikotor mazé asé de ARSA, yáto ar kessú Ruáingga ókkol military mazé gulil de ín be asé de, ar zein niki afári jafári hodún party nam dór de asé, ín sirif Mog bagi, Mog koumor, Mogor media ókkolor mazé gal mari bolla, buijjó né, gorér dua. Te asoliyotor mazé ARSA ye honó hálotor mazé honódin military re basailo de en nái. Buzí faijjó né, ítarar loi zodi ehón yar age zendilla gorí dóro gorí zulum, mani ki no hoó, fight goijjíl de asé, zalem zulum goijjíl de Ruáingga koumore, military ókkole inor uore, buijjó né, fight no goillé yó ítara basa de en honó hálotor mazé nái. Lekin soledde mac ibár aziya 9 tarík óiye ya, buijjó né? Onora biccác goijjó, en ekká din sóra ARSA r torfóttu Mog bagire no mare de. Buijjó né? Gota háliya fóru toccú inor mazé uddúa beca beci maijjé de asé. Buijjó né? Zinor babote official video no aiyé. Lekin soledde mac ibár 5 taríkor din añárar Busidongor ekkán aiyé hóbor hoilam de asé, onorare buzái dilam. Kessú bái inde biccác goijjé de asé, ar kessú attack goijjé de asé. E hóde in hóde gal mare de no re, ele ule ele Busidongor mazé hóde ARSA ore faiba, en faiba, en hoilde asé. Ya social media mazé video neeliyóre aiccé. Buijjó né? Ítara neelai diyóre aiccé. Íba mazé kessú murung turung samma tamma ókkolor torfóttu statement diyé de dahá giyé, Mog koumottúno statement diyé de dahá giyé, ARSA r torfóttu dóri ítara statement ókkol diyé de fúinno. Buijjó né? Yar age aziyattú 5 taríkka zibá niki onorare añí hóbor buzái dilam de asé, onorattú monot táibo. Endilla ziyán niki añárar Busidongor mazé ziyán niki Sensuiya fara hoiyóre ekkán Mog fara, Samma fara asíl asé. Yíanor mazé endilla December 5 taríkor din 12 baze 30 minit dóra dóri ore endilla 3 gónta hañsá hañsí dóro gorí fight ókkol sollil ARSA loiyóre, mani ki no hoó Mog bagi terrorist zalem ókkol ín loiyóre, zinor mazé niki ede endilla 25 zon hañsá hañsíre jahannamor mazé foóñsai diyé, 30 zon hañsá hañsí serious hísabe duk faiyé, yar baade ar kessúre zolozinta dóijje hoóilam. E zolozinta dóijje de ítarar muúntu ítattu muk zubani officially mani ki no hoó ítara social media mazé neelai diyé de onora fúnor. Buijjó niya? Te ítarar torfóttu aró ki ki hoiyé de ín onora fúinno, ziín niki endilla samma tamma dhoilla borilla kumi koum ókkol asé de asé. Ítarare, ítarar uggwá zibá niki boro asé de asé, mani commander banai di raikké eriya Mog bagir torfóttu. Ítarar torfóttu mana goijjé wa. Buijjó né? Mog bagir ziín niki zalem ókkol asé de asé, ítara bola zuri gola de ítarare dabor lagói. Buijjó né? Mog bagi mane no gúlibolla, góle den hoddé hoilé, ítarar hálot ziín niki ítarar óiye de asé, ede video mazé samma ókkol ne hudún Mog bagir giya party ókkol dóijje de asé. Ítarar ze hálot óiye, e hálot óibo en hoddúa. Ehón Arkan hotá buzá foredde, Arkanor mazé, Mongdur mazé, Busidongor mazé, en no deki, Ruáingga koumor ducmon zalem ókkol ziín niki asé de asé, ítarare maribólla buli beca beci óiye. Buijjó né? Beca beci toiyar ókkol óiye. Kiyólla hoi fari en hoddé hoilé añára, te añára reporter ókkol, añára fusár gorí fari, media de hísabe, hár ekkán zagattú honó uggwá maincóre munaseb lager, Arkanor ze honó kisimor hál haliyot zodi zainto saidde hoilé fusár goillé, añárare biccác gorí ore hoó diyó asé. Buijjó né? Te hoibar somot kessú hotá wada gorá ba in tuñí hoiba, fúnibolla hoidde folanar honíkkare hoi no fariba, dahái no fariba, buijjó né? Yar baade ar kessú hoi fariba, en hoó diyó asé. Buijjó né? Hoi fariba hoó de ín onorare hoi diya, buijjó né? En no deki, ziín niki Ruáingga koumor ducmon ókkol asé de asé, duwá ducmonottú uggwá háli ói giyé goi, ar uggwá asé. Íbare en gorí félaibo, en uggwá fúinno né onora Hindi mazé ne Urdu mazé ekkán kahawot asé ya. جینا حرام کر دیا یا تو نیند اڑ گیا, endilla ekkán hotá hoó ya, buijjó né? Cántir sáte gúm zai no faribó, cántir sáte solasol gorí no faribó, en gorí félaibo ARSA r torfóttu. Buijjó né? Cántir sáte honó ekkán ítara ziín niki dherap fori fori ore adda mari mari táke de asé eriya, buijjó né? Zaibo, sairó ttu gúri ore, uggwá social media mazé video neeli aiccé de aziya, onora dekké 5 tarík ora. Endilla yar age hotobar maijje, buijjó né? ARSA-r de hono ungúi sára, nicána sára, Mog bagi, military, aijja 8 bosóror ARSA-r honókkan addar ítara tuwai no fare. Tuwai no faiyó, buijjó né? Kessú social media mazé video tidiyo neeli accíl yar age, hóde añára fálana ARSA-r gáñthi mazé zaiyóre en goijjé, un goijjé, en kessú drama ókkol banai de. Buijjó né? Aijja 8 bosóror ARSA-re Allaye baki raikké kiyólla, ítara sobor raikké, baade Allar uore tawakkol raikké, buijjó né? Te e Mog bagi zalem ókkol honó hálotor mazé ítarare tuwai no faibó. ARSA-r torfóttu thaime thaime neeli neeliyóre rastattú solasol goríbo de, éçe maribó, baade gáñthit maribó, Mog bagi ókkol háñdai, mani cót cót jahannamot zai baade hoibó de ki Mog bagiye añáráre maijjé de no, awam pablikore maijjé de no. Niki, 5 tarikor din maijjé Mog bagire. Buijjó niya, uçé uanor mazé zaiyóre eri, Sensoiya fara hoiyóre, ekkán Mog fara, Samma fara, ariya buijjó né? Te yíanor Musolman fara, añí bout, yíanor Musolman nam ki nam fusár goijjílam, honikka no zane, Mog fara de hísabe Mog nam besi, Musolman fara nai, endi Musolman nam nai, enot deri, buijjó niya? Toi éçiyo yíanor babotiyo Mog bagi ókkolor torfóttu endilla hóde boki zoki dagamazi hóbor nelail Mogor media mazé, hóde ARSA-r torfóttu hóde endilla fólana civilianore maijjé, en goijjé, un goijjé, dóri loi giyé goi, aza faza hoilde asé. Toi yá ze tarare dóri loi giyé hóde asé, tara nize maze video sañta aiyóre officially statement diyé wa. Buijjó né, ARSA-r torfóttu hóde bura manúic dóri loi giyé hóde, bura manúic ín hon dóronor bura manúic de, hondilla dóronor bura manúic de, hoi diyé wa. Mog bagir torfóttu commander banai diyé hóde ítare. Buijjó né, ar ítarar fucák hondilla so, ín saite de awam pablikor dóilla, lekin ítara asól reality mazé ítara ki? Ódode Mog bagi. Étalla bóli ar hoódde Arkanor mazé honókkan zagar mazé zodi mumikattu en en social media mazé hóbor ókkol neeliyóre aibó, zehón hon military nai, ARSA-re de honó ítara honó hálotor mazé tuwai no faibó, mariyó no faibó, la mokaiyó no faibó. ARSA-r torfóttu cúndor gorí fakkara fakkara gúai gúai gúrai gúrai zehón maribó zaga ba zagar mazé, social media mazé hoibó de ki hóde fólana farar mazé hóde edún, awam mani pablik civilianor mazé fólana mazé edún dóri loi giyé goi. En hen hoiyóre mani ki no hoó. Mogor ziín niki dagabas media ókkol asé de asé, íyar mazé neeli aibó beci beci gorí gorí dekíba onoráttu. Hás gorí gorí hotá óilde bái en bari Mongdu mazé Nakakanga ziyán asé de asé, yían háli ói giyé goi hoddé hoilé Rohingya koumottu eçe perecani goríbar nái kiyólla, Rohingya koumor ducmon uggúa fúrai giyé goi de. Buijjó né kiyólla hoddé hoilé añáráttu o thaimor mazé fet furani dahár, mani añára zahir gorí faittám de military ókkol Nakakanga mazé táiyore Rohingya koumore honikkattú zodi basai loito, hefazot goríto, rahám goríto, uggúa Rohingya koumore dór tuáñra beci deri foijjonto, mani ki no hoó, tuáñrar hók añára hári loi, hókkan wapes dór bek loi, hoiré honó uggúa maincór ekkán, uggúa maincór zodi rahám goríto, ethán buzí faittám de ki, hóde fólana military Rohingya koumor hám dórot accíl, ítara hóde aijja nai en hoi faittá de. Ítara Rohingya koumore rahám no goré. Buijjó né? Ódode mani aziya Mongdu mazé so, zeggún niki eçe bodda bodda hawai hamla ókkol goijjé de asé. Buijjó né? Ín bekkún Rohingyar fara, Rohingyar zomin. Ín mazé maijjé de, Mog bagi ókkole zaga ba zaga Rohingyar fara ókkolor mazé ere kobza, mani ki no hoó, dhera foijjé goi, uitara maijjé. Eçe nuksan hare goijjé de, Rohingyare goijjé de. Aziya Mongdu mazé, town mazé, zaga ba zaga mazé, Nakakanga, ziyana ziyanar agagurar mazé. Hoto boro boro hoiya ókkol, mani foiror dóilla ói giyé goi buli hoór Mog bagiye mar military hawai hamla gorónor zoriya. Guñça guñça foir ókkol ói giyé goi en hoódde. Buijjó niya? Te ar hás gorí óre en no deki Mog bagiye Mongdure kobza goijjé, Busidongore kobza goijjé, ítara hókumot solaibó, en no, honó hálotor mazé no faribó. Kiyólla hoó faro né? Rohingya koumor bútore jan doiya asé de étolla. Buijjó né? Rohingya koumor bútore jan dibolla yó toiyar, thaimor uore jan loibolla yó toiyar, social media zoriya, onorá yó dekór, añára yó dekír. Buijjó niya? Te Rohingya koumottú yá gairot gorá foredde. Buijjó niya? Rohingya koumottú aziya gairot gorá foredde, aziya ítara faijjé ká in gorí óile Mongdu Busidongore kobza gorí faijjé ká. Ítara ettahad, ettafak ói faijjé bekkún, zeggún niki ítarattú hátiyar dóriya party asé, elomdar asé, activist asé, awam public asé, maiyafuain asé, morotfuain asé, ítara ettahad, ettafak, ettahad ói faijjé. Étolla ítara eddur óiye. Aziya Rohingya no faror, Rohingya óiso na. Rohingya zodi ettahad ettafak ói farodde óile zeddún party asé, zeddún elomdar asé, zeddún leader asé, zeddún activist asé, buijjó né? Rohingya koume azadi faite beci deri nai. Uin beiman koum uwa, selfadura koum aziya ítara farer. Rohingya musolman ói, imandar óiyore, añára kiyá no farir? Buijjó né? Lekin en no deki Rohingya koumor bútore bekkún beiman, bekkún munafek, bekkún fisad óiya no. Buijjó né? Imandar ó asé, mumika zoiya yó asé, ma ókkole zal bori sairé biyai de endilla fuain ó asé Arkanor mazé. Buijjó né? Ar ítarare muhábbot goróiya yó, ítarar zorurotore fura goróiya yó Arkanot no táile oinno oinno dec ókkolor mazé asé. Mojburi zoriya zai no farer deri. Buijjó né? Endilla yó asé. Hotá óilde endilla. Te aziya hotá óilde uwá nuwa. Átor mazé fañssúa oñl asé, fañssúa oñlor mazé zodi eggúa oñloré zodi, mani boçai aníle, duwá oñloré boçai aníle íbaré gúca nohó. Fañssúa oñloré zodi boçai aníle íbaré gúca hoó, íba zodi honókkán zagar mazé estemal goillé íbar pawar dóro. Yíaye Rohingya koumor bútore zeddún niki hátiyar dóroiya asó, elómdar asó, awam pablik asó, bekkún zodi boçi ailé eggúa gúcar dhoilla bonibó de. Buijjó né? Íbar pawar, íbar zibá niki pawar asé de asé, íba maronor zoriya tobáiyo bodda óibo. Buijjó né? Ducmonor. Te hotá óilde endilla báiyain ól. Háir, hotá aró saitó sailé beci asé, na lamba ói giyé goi, eddúr mazé céc gorí dir. Toi incállah Allattú dua goríba, Rohingya koumolla ziín mehénnot goróiya, kucíc goróiya asé de asé, ítararé Allaye kamiyab goríbolla bóliyoré. Buijjó niya? Assalamu alaikum.